Túrkstan silewsini. Túrkstan silewsini pıshıq tárizliler shańaraǵına tiyisli bolıp, ol júdá sergek hám shaqqan haywan. Bul haywan házirde hálsiz, sanı qısqarıp baratırǵan hám bólek-bólek tarqalǵan kishi túr esaplanadı. Ózbekstanda Batıs Tyan-Shan, Ugom, Pskom, Shatqal taw dizbekleri hám Pamir-Alay tawlarında jasaydı. Burınları Surxandárya wálayatındaǵı Babataw hám Koxitang dizbekliklerinde kóp ushırasqan. Denesi qalıń hám jumsaq jún menen qaplanǵan, reńi sarǵısh-qońır bolıp, qara tamǵaları bar. Silewsinniń qulaqlıqlarınıń ushında qara túklerden ibarat popuklar bar. Bul oǵan seslerdi júdá jaqsı esitiwge járdem beredi. Onıń pánjeleri keń hám kúshli bolıp, qarda juwırıwǵa júdá jaqsı beyimlesken. Túrkstan silewsini tábiyatta kemeyip baratırǵanlıǵı sebepli Ózbekstan Qızıl kitabına kirgizilgen. Ol taw ekosistemasında teń salmaqlılıqtı saqlawǵa áhmiyetli rol atqaradı.